IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agad tultuloy iti investigasyon di PNP Banna iti napasama kapamaltog iti barangay Bumitog Banna Ilocos Norte at iti biktima ket agdama nga agnanayad iti barangay Ruot Dingras kuna ni Police Major Ezekiel Giovanni Doloroso hepe ti PNP Banna ket awampay tinabukal alid iti napasamak a krimen. Sir, as of now, ongoing latamet di investigation tayo tapno matuntun no sino man deti suspect tayo and no anya man itiga po na no apay napasamak dito yung insidente. Kabayatan na ket awan ti ammo ti asawa na iti napasamak insidente gaputa dayto ay ket agdel-deliver laeng ti itlog. Delivera namin, ma'am. Tiro tanay itata Sir Marcos Banna Nueva Era, sir. Awa matigiti amom nga kap-apa na or Awamot, sir. na awa maibagbaga na kang ka? Ako may bagbaga na, sir. Kabayatan itin kay panagdin na awan digiti kas nang nagbaling nga problema na nga amom. So anat makunam ka dito napasamag nila kay mo, ma'am. May baga, sir. Iti agdama ket agkid daw ti tulong ti hepe ket iti adda iti ammo na iti daytoy a pasamak tapno rikas ket mabukal ti investigasyon ti PNP. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatok, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.